Hello kapsat, may damang katuan ng natinggan. Tayo-tayo sa natin di kailangan mo na agkapapingkas kanilyan amin kanilyan. Libagan ka, di ko nakngem saan. Tiyak ka ba elan, ang mapukaw ka din na. Tangamin ay ruwang mga ka. Mangtaripato, mangayat kaniyak tinapudno. Ulitik kukuang tuy puso kenrik na uray man nuagin na dayuta at may saka nga agtakikwa lipaten kan ti kunak ngem saan diyak ka pa elan amapukaw ka tinapudno uliteken ibalikas ko ken ka ako kuwang tuy puso kenrik na uray man nuagin na dayuta ag may saka nga agkakikuwa nalawa etanta taat-taak situy ket at-takat hawan kailiw ko di napintas alangin-langin ta tanta taat-taak pinas ket at-takat hawan kailiw ko di napintas alangin-langin ta maikaw biyak ko
biyang ket malipat. Sipud idi siyak pinagayan, ay ti alubong anyan asanta, kas apagbukar arosas, mangtedrekta tuy kararwag, sikaken siya tinta aginayan, kay tatramen ragsak tibiyag, di problema inta malipat, lusikaken siya ti aginayan. Pinasugnod di mo igina, tani ayat pagaryem kuma, pating ipang pangruna, aginayat awan patinggana. Sipud idi siyak pinagayan. Adi ka makadana. Ngem apay nga ta. Awan sa bali nga ayan ko, no di si kalaeng nga ipapatig ko, laksid kinano mo ken naglamas mo, di isut pagrukudan day to'y puso. When aklune ta kinatao, agraman naglabas mo, tadin tuisut rasun apang dudog mo, nusong ken gura tabarkong mo. Inapod mo ngayon, awan pateg kinaglabas, sangwen taket masagbayan, aram tay ti pagtungpalan. Please don't forget to subscribe to Miss Crafty channel. Awan sa bali nga ayat ko, no di si kalaeng nga ipatpatig ko, laksid kinano mo ken naglabas mo, di isut pagrukudan day to'y puso. When
Aklunek ta kinatao, agraman naglabas mo, tadim tuisut rasun apang dudog mo, nusum ken gura tabarukong mo. Di napudno nga ayan, awan patek tinaglabas, sangwen takek masakbayan, arang tay di pagtumbalan. Di napudno nga ayan, awan patek tinaglabas, sangwen takek masakbayan, arang tay di pagtumpalan. Sangwen takek masakbayan, arang tay di pagtumpalan. Sikati amin ko, pangital ka, daytoy puso, biyag ko iturayan to, ingga na tong
nung makikita ka, mas naayan tuwirik na amin malaglagi ko, alda naglabas, mapasublik la ko man, dagidi karing-karita, aramidek biag ko, ngamin ket patpatgen ka. Di mo kadi ipaida, dayta ayat mo kanya, ikarig inak ilalain, hinggat tumpalbiag, bayat ikawan mo, na amiris ko tuwirik na, bayam sikat puun, dagidi arak ragsak. Makikita ka, mas naayan tuwirik na, amin malaglagi ko, alda naglabas, mapasublik la ko man, dagidi karing-karita, aramidek biag ko, amin ket patpatgen ka. Di mo kadi ipaida, dayta ayat mo kanya, ikarig inak ilalain, hinggat tumpalbiag, bayat ikawan mo, na amiris ko tuwirik na, gayam sikat puun, dagidi arak ragsak. Bayat ikawan mo, na amiris ko tuwirik na, gayam sikat puun, dagidi arak ragsak, gayam sikat puun, dagidi arak ragsak. Kalkalawit nung makitang di kalkalika kuma, bunga timangga nagpuni-punan itipingkas, maay-ayo at nga mangbuy-buya, maal-alino at nga kuyo-kuyong tuisip kinrik na, naganos ko ng adong ay mariro ka, darang nga natangkin ang din mo yung makita, urayet di pangatalong na, jak makatutur, jak makait na, jak magturang gaita, palumet tulain hindi tuy unek tuy puso, at
forget to subscribe to Miss Crafty channel. Apay na musikat makikita di pusingin ang keba-keba lumasipat ko napintas mo di pusingin di magkatala nusikat ka din na diyan magkatal na kanayon nga singgalan na adat panunod ko pinadas ko nga sikat ay lipate ngem aging gaita diyan nga makaya ta sikat di nagbiyan di puso ken padulong di daw kinrami ta sikat ka puna diyan nga magkatuturo kapapanunod ken ka ta sikat biyan ko sikat di ka puna. Kasadungan ta nga ibagak ken ka na sikat di pitpiti daytoy puso daytoy marikrik na ken para lang ken ka ikariken ka dayta nga dito mamalim ta sikat di nagiyan di puso ken panunong di daw ken rabi sikat di kapuna diyan pa'y nga makatuturo kapapanunod ken ka na sikat biyan ko sikat di kapuna. Sikat di nagyan di puso ken panunong diyan daw ken rabi sikat di kapuna diyan pa'y nga makatuturo kapapanunod ken ka na sikat biyan ko sikat di kapuna sikat di nagiyan di puso ken panunong diyan daw ken rabi sikat di kapuna diyan pa'y nga makatuturo kapapanunod ken ka na sikat biyan ko sikat di ayat ko.